Lamsogo haino hai ani Facebook live o tini teisa, haino hai ang Facebook live o phaikha. Facebook live o phaimani karon hwnkha khe jorani kok jorao ma salaio. Ar baksa baksa borok salaio je kok saphuru Facebook ni neta rok hwnwi baksa baksa rok. Hwnkhe borokno san naio, norok jodi Facebook ni neta hwnwi chong hwnkha khe ba Facebook o no kisa kok ma salainai bwla. Ar main kok hwnkha khe, tabukni o jorao hwnkha khe chwng social media twibo kwbangma awareness khlai lai mano. Social media twibo chini kwbangma bwkhani kokrokno chwng share khlai lai mano. Aboni bagwi kaisa platform kok salainani, saimanlainani, bujilainani, silainani, kok pillainani, obo kaisa platform kaham. Aboni bagwi sairik kaham jotono tei kha kaham yapharo. Tai tini thanai election paikha, election paimani yagulo je result nongkhorkha, je result nongkhormani abono jotono accept khlaina hakha, kaham hamya bebakno twi laino, election jorao baksa baksa borok rok belai kheno over excited, over emotional rok, majra to khoroksano khoroksa berlai mano, kaisa party no tei kaisa party majra berlai mano. Phiya ba bastob tamo, kubui tamo, kubui tatal, abono chwng salai silai saimankhai belai kheno kaham kok. Ar siyaui haino over excited, over emotional o thanglaiwi swi, wak, tok, pun hwnlaimani abo bai kuno solution phaiya, abo kuno solution ya, ar abo hamjakmani kokthai kwlaiya. Kwbangma borokno sao, nwng swi bwla swi, musuk, dophano phalnai, hano phalnai, post power hamjaknai, ticket hamjaknai, jatra pot bui salaio. Phiya ba main kok hwnkhe abo se chwng bo jagao tong, chwng abono bujilainani nango. Tinini o jorao tini o talking thangkha ba sopoth grohon onusthan thangkha, sopoth grohon onusthano je 24 jona Tipra Mothani wngwi je tini sopoth grohon khainairok borokno kha kaham yapharo. Tai Tiprasa wngwi, Tiprasa ha dopha tei Tiprasani kok samani ba, tei Bubagrani mungwi kok samani ba, Bubagrani boromno swbaiyaui ha dopha tei tini thinangni bagwi uansuk lai kheno belai kheno hamnai. Ar borokno kok sanani kok kwcharnani thangkhai baksa baksa borok salaio, "Nwng chini ADC no twi aswk kok sana nangya, matha kamaina nangya." Jatre pot salaio. Ang borokni bagwi o kokno sanai, ang bo khoroksa ADC ni borok, ang bo khoroksa Tiprasa. Aboni bagwi chini Tiprasani hamkraini bagwi hoito a bororok khapurumya phuru, a bororok sichaya phuru, puila jati ulo party ni simi hwnwi chwng Tipra Motha NGO ni simi Tipra Motha party khamani jora chwngbo himwi phaijak ba, chwng Tiprasa wngwi ADC area o tongwi chini bo odhikar tongo, chini bo satai tongo, je Tiprasani bagwi hamkrai khlai di, Tiprasani bagwi post power se tini torjak ya hwnwi sao hwnkha khe, post power ni bagwi aswk ta khapurum lai khudi, post power ni bagwi aswk kobor ta chalai khudi. Ang tini election ni swkang ya, tabuk baksa baksa borok rok salaio je, o tabuk hwnkha khe sujukmani kok sao, ihi ang sujuk sondani borok ya. Ang agini simi bo kok sai phaio, Tipra Motha tongphuru khe tango kok saya ani sao. Norok naini di kaham khe ani Facebook live rok wngthung, ani kwbangma borok rokno ang Facebook live phaimano kwbangma news rogo bo rijak tongo. Norok naini di, Tipra Motha chengwi phaiphuru ni simi no, NGO tongphuru ni simi, nini puila jati ulo party hinmani phuru ni simi, NGO tongphuru ni simi je kok piri phaimani, je kubui kok thaino piri phaimani, Tipra Motha party o tongphuru bo haino, jephuru kaham, jephuru hamya, jephuru tatal, jephuru kubui, aphuru no ang saui no phaio. Tak baksa baksa borok salai, aphuru khe tangwi saya. Aphuru bo sajak je Tipra Mothani party ni system hamliya, system chaliya hwnwi ang aphuru ni simi saui phaikha. Kintu baksa baksa bororok abono gosinani naiya. Tangwi over excited, over emotional ni bagwi. Aphuru gosinani naiya. Tini ang system ni kok sanani thangkha hwnkha khe tini ma sao. Tini ang a party o kwrwi kha, hinphano a party ni kok tang sanani thanani naiya. Thanani ani dorkar bo nangliya hinphano. Tobo ma sao, a jorao ang bo khub chesta khlai nai kha je obo hai rokno thamogwi da manno. Tini ADC o vote saboni mungwi rilai kha, norok kwbangma chini Tiprasa rokno emotionally ha dopha tei Bubagrani mungwi vote rilai kha. Kwbangma borok rokni sini sao, chwng o candidate no chajak ya, haiphano Bubagrano khe hamjago, Bubagrano se chwng vote rio. A borok rokno vote riya, Bubagrano se vote rio. Hwnkhe ADC hapangni ba Tiprasani ojama wngwi chini Bubagrano se jotono hamjagwi borom riwi tongo hwnkha khe, tini tam bagwi ADC hapang, ADC hapango je 120 jona chakri twlangjakmani, abo Bubagra siya wngnani nangkhana. Hwnkhe tabuk o jaga jodino sao hwnkha khe, tabuk jodino Bubagra siya hwnwi sao hwnkha khe, a jagao tabuk Bubagrani kok khnanai kwrwi khna. Point to be noted, o point no note khlai di. tini je 120 jona, baksano samani khnakha je tabuk bai ADC tini si sopot grohon wngnai khu, tini si aswk tatal sawi borokno tei bandiwi maliya, borok jotesto bujijak tu. ADC sorkar si gothon khaiya ku chakri bahai khe rinai. Obo tabuk niya date nai nai di, norok date nai khe hwnkhe agini nukjago. Hwnkhe o jagao ang kok sanani naimani hwnkhe hai si. Tini do chakri no mankha. Chakri no rikha, sothik pothe rikha hwnkhe to keboni o jaga apotti kwrwi. Tini 120 jona rok chakri manmani, a chakri mannai rok jesa khe phano rikha, rang bai phano wngkhana, kebo na kebo rang bai phano rinai hwnwi naha kana. Tini o borok rok chakri maya manmani pore o maya wngwi thangkha hwnkhe bubagra to atki rigra kha, saimaya hwnwi. Abo saimaya abono todonto ma khainai hwnwi. Hwnkhe tini tabuk o jagao obono promanito wngo je ang aswk din sawi phaimani norok ani kokno puitu chaya. Je bubagra kahamno, bubagrani kok khnanai kebo kwrwi. Bubagrani kok khnanai kwrwi. Bubagrani kok maninai kwrwi. Bubagrani kok maniyani bagwi, bubagrani kok khnayani bagwino ang jephuru Tipra Mothao tongo, ang jephuru Tipra Mothao tongo, a jorao one man, one post tongmani. Srapsani bagwi ano zonal chairman rikha. Srapsani bagwi zonal chairman rikha. Kintu emon khe ungkologo nanglaikha, omswk nungra khe nanglaikha, omswk khe allegation tisakha, ang nije resign ri phaikha. Ar aboni karon te salsa ang srai srai khe sanai kung. Tabuk Tipra Motha bubagra kaham, Tipra Motha party bo kaham. Hinphano ang yakai phaimani karon bo to oboni bagwino bole. A jagani system chajakliya, aro tongnai bororokni system chajakliya. Chaya. Tini tangwi bubagra saimaya hwnwi Facebook live khainani nang. Hwnkhe bubagrano se manwi tongo, budrinai bo bubagrani mungwi se budri hwnkhe, bubagra nije se saimaya hwnkhe, bubagrano se phakiri hwnkhe, o bororok baki Tiprasarokno phakiriya, oboni kunu guarantee to de tong? Kunu guarantee to de tong? Tini arte kaisa kok sanani thangkhai tabuk je chini Tiprasarok kok banglaio. Kok bangna kok kwrwi, ani mote hwnkhe kok bangna kwrwi. Je uddesho budrikha, a uddesho bai jodi ni choli hwnkhe kok bangnani oro mungsa phano si kwrwi. Tam bagwi hwnkhe election ni swkang jotono salaijak, chwng ha si nango, dophano phiyokna si nango, mwthangna si nango, chini bagwi post kotor ya, chini bagwi power kotor ya, chwng MLA torjak ya, MDC torjak ya, CEM torjak ya, EM torjak ya. Chwng dophano si phiyokna nango, chini dophani thinang si mwthangjaknai ni nango hwnkhe tini 120 jona chakri manmani tam bagwi jolina tongba, ani mote to jolina kok kwrwi. Jolina kok si kwrwi a jagao. Bobo Tiprasa no bole, je mannai bobo Tiprasa no bole, hwnkhe Tiprasa no si, Tiprasa bai Tiprasa no mano hwnkhe tamno jolina tongba. Kunu jolina kok kwrwi, jeske phano manthwng bo. Karon election ni swkang bo kaisa kok saya diba. Wngko rang rikhe rang nadi, chupchap porni dino anoroso budri di. Bui khaikhe chupchap rang bo nakha, ri bo nakha, chupchap anoroso bud bo rikha. Hwnkhe anoroso chupchap bud rimani karon tamo? Dopha chini ha tai dophano ni tei chini siklarokni chini thinangno mwthangwi narwknani bagwi. Hwnkhe tabuk norok swnamwi rohormani chupchap khe bud riwi ri rohormani MDC rok, CM, EM rok chupchap khe janija jati gustino chakri rimani aro tamo oporad tongba? Kuno oporad kwrwi. Abo thokailai thokailai si. Oro kuno oporad kwrwi, ang le oporad wngjakya. Karon public rok bo haino kaisa noro rang nawi tei kaisa no chupchap khogwi budri rikha. Budriwi norok leader swnamwi ri rohorkha, MDC, MLA swnamwi ri rohorkha. Rang rikhe rang nadi, chupchap porni dino anoroso budri di hwnmani bui bud bo rilaikha. Hwnkhe tabuk nwngbo chupchap khe khogwi budri rikha ba, borok bo haino jaga opposition manmani poreo chupchap khe khogwi janija gustino, janija jaitino, janija hamjakma borokno chupchap khe chakri ri rikha, aro to kuno oporad kwrwi. Mane joto kisu no chupchap no wngkha. Hwnkhe a chupchap wngmani jagao ani mote le kuno dukho wngnani bo kok kwrwi, jolina bo kok kwrwi, tam bagwi hwnkhe borok Tiprasa bo mangsi a chakri mannai rok. He diba? Hwnkhe Tiprasa ni bagwi si hwnkhe ba Tiprasa mankhai to kuno apotti kwrwi ble. He diba kok? Hwnkhe aboni logi logi no kok no ma sao. Tabuk point hwnkhe o jagao si. Je chini bubagra no bo ang nukha je bubagra saka je obo bahai khe wngkha obo to saimaliya. Oboni bagwi apatoto obono stogito narwkgranai, todonto khlaigranai. Hwnkhe khe bubagra si saimiya hwnkhe bubagra no je norok swnamwi rohormani, chwng swnamwi rohormani leader rok bwswk jorani borom rima kwlaikha. Bwswk jorani borom rimani kwlaikha, karon pura chini full public rok bubagrani mwkhang naiwi, bubagrano hamjagwi maximum borokno no swngwi naikha hwnkhe chwng o candidate no chale chajakya. Haiphano bubagrano chajago. Bubagrani mwkhang nai se chwng vote rinai. Bubagrani mwkhang nai vote ri rohorkha, kintu borok hwnkha khe chupchap khogwi chakri riwi rikha. Hwnkhe a jagao bubagrano borom rimani kwdwi kwlaikha. Hwnkhe ang aswk din je samani a kok na de nangkha nangya tini phai. Tini phai na de nangkha nangya. Hwnkhe abo hai kheno tini ani kok hwnkhe obono tabuk CM, EM wnglainani obo haino tabuk salaio je chwng nangya, chwng kunu nangya, chwng chakri bo nangya, kunu bo nangya, chwng ha si nango. Ao ha nango, sabo khe ha nangya tongba, chwngbo ha nango. Chwngbo dophani thinangno mwthangnani muchungo. Jotono Tiprasa maneno, acha bo party le Tiprasani kok saya tongba, Tiprasa neta. Jotono Tiprasani hamkraino naio bwle. Jotono Tiprasani hamkraino naio. Tamo khai thokai laimani chaya, a kok si sao. A kok si sao. Thokai laimani chaya, bubagrani kok khna yakmani chaya. Ang agini simi sawi phaio. Agi ang srapsa jora zonal chairman khlaikha ano, ang tongkha. Aboni pore ang resign bo rikha. A jorao one man one post administration o tongo hwnwi ang party meeting o ponto nihinjakya. Party meeting o ponto nihinjakya. Kintu ang jephuru simi resign di rikha, aphuru hwnkha khe, aphuru hwnkha khe tamo wngkha, aphuru pore hwnkha khe, one man six seven post bo wngwi thangkha. Hwnkhe a niyom niti sudu ani bagwi da khlaijak khna a jorao. Ang uanao jora jorao. Hwnkhe bubagra to khairimani one man one post je administration tongo, administration o tongdi, je party o tongnai party o tongdi hinwi. Phiyaba jephuru ang resign diwi nongkhorkha, aphuruni pore hwnkha khe niyom niti change wngwi thangkha. Hwnkhe bahai khe ang a jagao tongnai, a system no nuktwtwi sitwtwi kwbangma youth rok tini sao, "Hi, chwng dophani bagwi si, hani bagwi si." A jora ang kok tisawi phaio, ang Tipra Motha tongphuru bo kokno tisai phaio. Tini tangwi Gondasora tongnai youth rok hwnkha khe, YTF rok hwnkha khe, tangwi nini dolai tongnai YTF rok hwnkha khe samung kaisa bo maya wngnai. Jotono Khumulwng, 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 Khumulwngni leadership rok mwmang, Khumulwngni neta rok mwmang, Khumulwngni YTF rok mwmang. Abo ani bagwi ang sanya bwle. Aphuru bo ang ani bagwi saya. Ang Tipra Motha tongphuruni simino kok sawi phaijak. Bui baksa baksa borok rok sao, "Nwng tangwi yaka, dophano hamjakwi tangwi nwng BJP o thang, tangwi aro tongwino thik khlaiya." Tamo ang thik khainani chesta khaijaya diba? Norok review khai naidi. Ani kwbangma kok kwcham kwcham Tipra Motha tongphuru kokno norok khnawi naidi. Aphuru kubui kokno sakang khe tam hwnjak, o bo dophani birudde kok sao, dophani dalal. Bo BJP si thangna naikhena. Are ano khe BJP thangna naikhena hwnna ang kubui kok samani. Othocho borok hwnkhe BJP bai se alliance wngwi thango neta swnam rohorjakmani poreo. Mane ani hwnkhe dus borok khaima khe dus ya. Tini kwbangma borok rokno ang kok khailai laio, comment khlai laio. Nwng bo bujiba abo rajya sarkar siriya, Tipra Motha naio phano, Tiprasa nai phano rajya sarkar siriya hwnkhe bahai khe manna ba Greater Tipraland ma da mankha, chwng hwnkhe abo rajya sarkar siriya. Rajya sarkar sabo ba? Rajya sarkar sabo tabuk? A comment khainai rok rajya sarkar sabo si saimaya khu. Rajya sarkar sabo bai sarkar gothon khai tong, abo si saimaya khu. Rajya sarkar wngkha BJP, IPFT, Tipra Mothani sarkar. Hwnkhe BJP, IPFT, Tipra Mothani sarkar se rajya sarkar. ADC o hwnkha khe Tipra Mothani sarkar. Do, ADC o hwnkha khe Tipra Mothani sarkar, rajyo o hwnkha khe BJP, IPFT, Tipra Mothani sarkar. Lok Sabha o hwnkhe sabo thangjak, Lok Sabha o chini representative tongo, Tipra Mothani candidate hwnkha khe BJP ni MP. Hwnkhe joto jaga si kwlai kahama si ble. Hwnkhe tangwi tobo, jesa kaino maya mankha kaino khali dalal phu, Paritosh Debbarma dalal phu. Ang tamo dalali khaikhe ba? Tini nai naikha, wngko Tiprasa rok joto bubagrani mungwi vote riwi kwplai khe ri rohorbaikha, tabuk koitang baitang wnglaijak. Nuknai norok tei o bwskango nai naidi. CM mayani kebo koita tangnai, kebo ba EM mayani koita tangnai, dabi tisalaimani nugwi tongo ang Facebook o tabuk tisalai tongmani nugo. Chini omuk Tripura no marinai, chini omuk Debbarma no marinai, bosi upojukto, bosi upojukto, bosi upojukto. Jar mane bubagrani proti asta kwrwi a kok sible. Bubagrani proti asta kwrwi a jagan sijago. Are aswkno dophano torjago, aswkno hano hamjago hwnkha khe tini tangwi dabi kasanani nangba. Bono si CM marinai, bono si EM marinai. Facebook norok khulogwi nai di. Abo belai kheno lachima singcha. Ebong public no pura thokaimani kwlaio. Ar jak ang a kokno to tini controversy khainani thangmani ya. Tamo wngkha khe tabukni o jorao swkang tamo wngkha wngya aboni kok ya. Bwskangni salo bahai khe agogwi twlangnai. Tiprasani hamkrai bahai khe khlainai. Tabuk thangnaio 17 jonani jaga tabuk 24 jona wngkha, teibo si kaham kok. Tabuk jodi no obono samungo thepeui mano hwnkha khe belai kaham wngnai. Ar bubagrano jodi no hamjagwi no tongo hwnkha khe bubagra sabono CM rinai, sabono EM rinai, bwkha bwtharwi tong diba? Hwnkhe bubagrani proti nokni biswas bo jagao. Tini ang party ni wngwi saya. Ang bektigoto ani kok si saui tongo. Ang Tiprasa khoroksa wngwi saui tongo. Ar ang je satok tekto manwi phaimani a birmani kokno ang saui tongo. Tai je tabuk manjagwi tongnai kwbangma borok manjagwi tongo. Borokno bo ang saui tongo. Tini bubagrani proti biswas si tongo hwnkha khe, tangwi bubagra je chongmani no gosiya, gosiwi hai ang na ba? Tini nugo Facebook o kwbangma no nukha ang, Facebook o nugwi tongo. Homuk no marinai, homuk onek kwcham khai phaimani, homuk hwnkha khe wngko, qualified neta, homuk khe hen neta. Mane jani jani neta no tili tak kisa dabi kasalai jaukha. ADC sorkar si gothon khlai biya khu, o ma jaga jaga o mwchang ya, srang ya khai boro ponchayat dokhol bu ponchayat. Babare ponchayat dokhol bahai khe khainai nwng. Chwng tongo ADC area o. Kwbangma nukha ang ponchayat dokhol khlai paikha chwng sao. Saboni khomota tong aswk ponchayat dokhol khlainani. Nwng ADC area o tongwi village council si, village council o tongtwtwi nwng bahai khe, nogor ponchayat ni o gram ponchayat no dokhol khaina ba? Ponchayat bobo, VC bobo se siya ku. Bobono dokhol khailai tonglai. Bubagra tamo nai? Bubagra naio je thinangni hamkrai khlainani. Bubagrani mung bai ha tei dophani mung bai tini budri laikha, kwplai wng laikha. Kwplai wngmani logi logino thas thang laikha di, ubus dokhol khaikhe di, ubus dokhol khaikhe di. Ponchayat si dokhol khai laikha bo. Abo busu jorani mwnwi kothok, busu jorani mwchangya srangya. Khanani rigadi. Nainani rigadi, ar dophano hamkrai khlainani hwnkha khe khogwi hui kunu lab kwrwi. Tini belai kheno uanama singcha nwng nainai di. Election ni swkang joto tiyar khai toni kha bai bikha. 120 jon chakri mannai rok borokno to hambai ma rio. Kintu tabuk borok manwi bwkha khusi khusi wng tongmani jagao bongni niyom nitini bul khlai ang to mannai rokni birudde kok sanani thangya. Tabuk borok jodino Bubagrano khogwi khaimani tongwi bubagra tini o kha khamjak. Abono thik khlainani bagwi stogito khai a chakri jodi no cancel thangkha khe a je manwi khatung khajak wngnairok bongni bwkhani obosta tamo wngnai, bongni family ni obosta tamo wngnai. Ar jodi no niyom niti no bad riwi abono risi rinai no hwnwi ri rw wngkha khe baki je vote rinairok, baki je youth rok, baki je educated chwrairok, baki je siklarok bongni obosta tamo wngnai. Abo hai kheno chupchap mang rilai tongkha hwnkha hwnkhe bahai khe wngnai. CPIM ni amolo omo hai wngkha. Thangnai CPIM ni amolo bo omo hai wngkha. ADC am bagwi ADC hapang chaloknani moto kwbangma officer tongo tini ang nakar sano. Kwbangma engineer rok tongo, kwbangma officer rok tongo ADC o. ADC ni hoite je nijukto khlaijaknai rok kaisa kaisa office kaham khe chalok maya ponto tongo. Tam bagwi chalok maya hwnkha khe a jagao sothik babe interview nawi, interview nawi chakri rijakya netani jati gusti, netani jati gusti no hai langkano chakri rimani bai ADC government kaham khe chalogwi maya. Aboni porinoti norok nukjak kha. Aboni porinoti bo mankha je jati gusti sinima hamjakma netani ganani close bororokno simi chakri rwui nini exact office chalok mannai je borokno thiti khaimayani bagwi thangnaio sub ZDO, tai additional PO, tai engineer rokni chakri, nursing rokni chakri ni bagwi interview nanani naimani prai 30,000 bororok bank ni draft tanwi rang magna simi wngkha, bibranto wngkha, sur draft tanmani simi diba interview o jaga, o jaga, o jaga khiklaijak kha. Interview rinani bagwi gari bara, nini aro tongwi phainani je hakchal hakchalni bororok hotel bara nakha kebo ba. Aswk khe hajar hajar khoros khlailai bank o draft tanwi chakri to durni kok interview ponto naimaliya. Lub soimaya. Interview ni jagani proshno pontro phalwi chalaiwi chakri naimaya. Abo tamni phol? Je jati gusti hwnwi ganani close borok hwnwi chupchap khe chakri nalaimani phol ADC government no kaham khe chalogwi maya. Hwnkhe a niti no niti, thangnai CPIM ni niti no niti nahawi interview kaham khe naiyawi bini qualified bono kaham khe, test khlaiyawi jati gusti simi hwnwi sinimani borok hwnwi simi teisa obo hai khe chupchap khe khogwi chakri rwlaikha hwnkhe bwskangni salo bo haino ADC government ni je administration chaloknani bagwi muskil wngwi thanai ble. Office ochol obostha o kwlai thanai. Office choli manya kaham khe. Aboni porinoti CPIM ni amolo kaham khe interview naiyawi jati gusti sinimani borok hwnwi chakri rimani phol, bini qualification bwswk, bini talent bwswk, abo saimiyawi, are ani ganani borok hwnwi riwi rikha, kebo ba rang bai chakri phalwi riwi rikha, kebo ba ganani borok hwnwi riwi rikha, aboni phol ma bugikha bo jaga phai chini Tiprasa rok. Prai 30,000 borok interview rikha, bank ni draft tanwi ADC government ni thani o. Chakri to durni kok, interview nai maliya. Tam bagwi system saimiya. Tangwi system saimiya? Agio CPIM ni amolo abo hai kheno jati gusti hwnwi sinijak neta ni ganani borok hwnwi chupchap khe khogwi chakri rilaimani phol ADC administration chalogwi miya. Interview nanai ponto maya, chakri rinani to durni kok, interview si nai maliya, nini proshno potro phalwi chalaikha. A kokno si ma sao, khlai di, sabo dophano hamjaya tong, sabo jatino hamjaya tong. Tini kwbangma chini siklarok tongo, kwbangma chini youth tongo. Je kaisa administration no kaham khe chalogwi thang mannani moto bini thani quality tongo. Kintu a quality holder bororok hwnkhe kuno MDC, kuno CEM, kuno EM ni attiyo sojon wngwi mayani bagwi, kuno netani sinijak ganani borok wngwi mayani bagwi borok tini chakri maya, bekarotto jibon kwlai ma tongo. Ha dopha tei bubagrani mung bai simi emotional blackmail khaijagwi ma tongo. Tini ang o kokno ma sao, bubagra siya, jodino bubagra sio hwnkha khe bo, bubagra sio hwnkhe tak bubagrani dos. Ang bubagrano dos na naimani ya. Ar bubagra jodino saimiya hwnkha khe, bubagrano saimandiyawi jodino bubagrano khogwi no khlaio hwnkha khe, bubagra to sawi tongkha je abo siya hwnwi. Ar bubagrano jodino siya hwnwi hwnkha khe, nwng o jaga uansugwi nai di je bubagrani mung bai je MDC, CEM, EM wngwi thangnai rok, borok bubagrano borom rima da kwlaikha? Bubagrano khogwi si rw hwnkha khe, bo jaga public rok bubagrani mwkhang naiwi vote ri rohormani, abo public rok bai oporadh khaimani kwlaiya da? Public rok bai oporadh khaimani kwlaiya diba? Chakri sabo phalwi chakha ba? Tini baksa baksa borok rok salaio, "O, seat mannani bagwi," mane bengaina jora twi khe aswk khe no rwngo. Bengainani simi no rwngo, kintu kisa uansuknani aboni phan kwrwi. Ang khoroksa MDC no tak bung sagraya ku, ano swkango ang bini khub hamya hamya comment nukha. Borok omswk jora kwlwgwi thangmano, omswk jora kwlai thangmano, amo hai khe borokno uansugwi maya, omswk beiman ha sakao tongo hwnwi chongwi maya. Je ang screenshot narwgwi rikha, ekta somoi ang o kokno tisanai. Paritosh Debbarma lasiya, Paritosh Debbarma buphani bahan phalwi chakha, buphani bahan phalwi chao, nwng lasiya da hwnwi ano comment khaio. Tini MDC wngwi thangkha, MDC wngwi thangkha, tini nwng bahai khe ani bupha kwthwino omo hai khe sai mankha na? Bwswk jora nini bwkha sitra hwnkha hwnkhe bini jaiti gusti rok, bini takhuk bukhuk rok je somoyo MDC wngwi thango, aphuru hwnkhe dada kaham, dada kaham. Yak current thangwi rimani. Hwnkhe tabuk o kok hwnkhe omo hai si, je o borok bahai khe bo saiman khna, bini bagwi election campaign khaimang khaimang ani baba paralysis kwlaijak, ang kokno bar bar sao, ang tatal saya, norok ani Facebook khulogwi nai di, norok ani social media khulogwi nai di, norok news nai nai di swkangni kwcham 2021 ni election ni salno. Paritosh Debbarma buphani bahan phalwi chanai rok hwnwi je samani, abo belai kheno mwchang ya, Kaitor nakar glak. Kaitor nakar thung, ang Kaitor thani nakar sano bini bagwi. Phiyaba nini poja nwng manjaknai. Belai kheno chaya kwlaio. Buphani bahan ang bahai khe phalka? Bahai khe buphani bahan phalka? Ang nije ticket nanani bagwi da? Ang nije candidate wngmani bagwi da? Ang MDC bachanani bagwi da? Kebono MDC, kebono EM, kebono CM khlainani bagwi election campaign khaimang khaimang ani baba paralysis khlaijakno nogo khiklaiwi campaign khaimang khaimang ADC election ni dino ani baba thwiwi thangkha, ani baba kwthwino berewi norok MDC chadi, norok EM wngdi, norok neta tordi hwnwi ang budri rohormani, ang da ani babani bahanno phalwi cha, giyan kwrwi. Ha? Dhirendra Debbarma, nwng bahai khe o comment khai mankha? Ha, buphani bahan phalwi chakha hinwi, buphani bahan phal chanai hinwi. Ang khub agat nangkha kintu. Tam bagwi hwnkha khe bupha kwthwi rok bai ponto omswk bemani ta khaidi. Bemani ni bo ekta sima tongo. Bemani ni ekta sima rekha tongo. Ar lasiya je hino tamno twi lasinani. Tamno twi lasinani. Ar jodi no kok salainani nangkha hwnkhe onek kok nongkholainai. Srai srai ma khlainai. Nini humki domki abo bai choli glak. Public jotono nugui tongo, public jotono siui tongo, public jotono saiman tongo. Bubagrani mwkhang nasigwi tini o jaga kebo MDC, kebo neta torwi tongmani public tisaui bo mano, public khiklai bo mano. A kok uansuk di. Kintu ang obole belai kheno chajak liya. Nini bagwi election campaign khaiwi, ani baba election ni dino 2021 ni 6 tarigo thwikha, othocho nwng tabuk ano bengo khaiwi, ano comment khlaio nwng, ano comment khlaio, buphani bahan phalcha urok hwnwi. Ha? Boroni niti abo? Boroni niti abo? Boroni bemani abo aswk? Bemani ni phano ekta sima tongo. Nwng ang kwthang borok bai nangkhe walai phano tongo di, salai phano tongo di. Nwng bahai khe ani bupha thwijakno ba 2021 o Tipra Mothani kebono MDC swnamnani, kebono leader swnamnani bagwi ang campaign si khlai, campaign. Ang ticket ni lubya. Kwbangma borok salai, baksa baksa borok rok ticket mana thangmani, ma ticket maliya, ma sanmani, ahai mani, irai mani. Ar ang ticket sanman da tongba, ang ticket nanani. Bo jorao ano ticket sanmani nukha ba? 2023 ni assembly election o khe nukha, 2021 o nukha, na tabuk nukha? Tamo obo nugui ponto khali hingsa nangma bai, khali naslema bai, jolima bai simino je obo hai kok sanai obo uchit ya. Obo uchit ya. Kisa bibechona khlai di, bibek toni di, bokhorogo uansuk di kaham hamya no. Tini tangwi norok bai norok no tini khe walai laikha, ha? Chakri laiman twi. Chupchap siri din sao khe tak chupchap chakri man twi le tam dukh wng lai khe ba? Chwng ha bo, chwng rang bo nangya, ri bo nangya, kuno bo nangya. Are rang bo nangya, ri bo nangya, kuno bo nangya wngkha khe 2021 ni pore o Khumulwngo tongnai o YTF ni leader kuchuk rok simi tongnai rok, borok simi no kam chalainai hai da, borok simi no kam baglai nalainai hai da. Nini samung kam ma bo borok simi no khailainai. Nini o dos da wngmani bo borok simi no khailainai. Borok khe tangwi na, public khe tangwi nangya wngnai. Dolai ni borok khe nangya, nini north ni borok khe nangya, nini baki jaga ni borok khe nangya. Khali borok simi no nangnai hai da, borok simi no khainai hai da. Hwnkhe khairi toni di, apotti kwrwi. Hwnkhe khai tongmani no dukho ta nang di. Tini bongni neta no, a neta norok swnamwi rohormani, borokni nogo jeb tongmani borok phano chakri ri tongthung, dukho ta nanglai di. Ta nanglai di. Tai nugui tongo ang koyekta, ulo sawano, tobo tini kisa kisa bari rinai. Chini borom gwnang Da Ranjit bo haino swkang ano twi kuru tikor jephuru sao, ang aphuru a borokni mungwi kisa kisa ma sao. Bo tini chirigo khuktwi khaktai rwchaui chirigwi tongo ha tai dophani mungwi. Bono beman hwno, bono beman hwno, bono hamya hwno, bono chaya hwno, bono nang nungya sao. Are nini jagao nwng tini thik tong di, nwng bo MLA maya hwnkha khe nwng teibo barsa kamo. Borok nugui tongo, borok saiman tongo, plenary session o sab bai walai ba. Plenary session jephuru ADC Khumulwngo wngo, motor stand no jephuru plenary session wngo, plenary session bahai khe wngba, plenary session wngkha nok bisingo wngo. Nok bisingo wngmani jorao plenary session nok bisingo wngo. Aphuru khulla mela microphone tilaiwi dol kaisa walaimani, abo da nini sikha, abo da dophano hamjaknai? Kwcharma jora tamo saka, public khe nugui tongya diba? Public nugui tongo. Kwcharma jora o alliance wngnani swkang, BJP bai alliance wngnani swkang, Da Ranjit, nwng bo haino, nwng bo haino dopha ha abo jotono saimano, nono bo nugui tongo bui. A jora o tamo saka nwng, Maharani Kriti Singh no yakarwi phaidi hin saka, MP yakarwi phaidi, chwng bai MLA yakarwi rinai, chwng chini neta, chini leader Animesh Debbarma ni netritwe chwng 13 jona yakarwi rinai hin sao. Aphuru khe nini Animesh ni netritwo wngkha bwlasa. Bubagrani netritwo ponto kwrwi khe aphuru. Chwng public rok bo pogwi thangya, tabuk radio ni jora ya, nugui tongo, siui tongo, saimanwi tongo. Aphuru khe Da Animesh ni netritwe sao, Da Animesh ni netritwe o Chwng 13 jona abo yakarwi rinai, hai rinai, ire rinai, tam bagwi montri da manno hwnwi uansugwi no wngkha na bwle na. Aboni bagwi buino sanani swkang nijini kok uansugwi naidi. O swkang ani takhuk Suhel Debbarma, mwnai Suhel no gari attack khlaijak kha. Aswk tulung tulung kutung kutung jorao BJP kuno BJP ni sahos kwrwi a jagao thangwi Suhel Debbarma no mwnai Suhel no thangwi attack khlainani moto. Abo bo public jotono saiman tongo. A attack sabo khlai riwi tong. Abo dol kaisa o post power seklaimani, post power seklaiwi ani thani abo hai khobor bo tongo ebong area ni borok rok dolo bo sinai borok kwbangma no tongo je Suhel no ma nornai hinwi sanai bo neta abo borok kwbangma no saimannai, saimanwi tongo. A jaga kebo BJP ni sahos kwrwi a jaga o thangwi Suhel Debbarma no attack khlainani. A jaga Tipra Mothani rom roma, Tipra Mothani ekdom jak jomok, a jaga Tipra Mothani sengkrak mwmang si. A jaga kunu BJP ni sahos kwrwi je thangwi Suhel Debbarma ni gari bwthaknani, gari toktharnani. A jaga saboni sahos tong hwnkha khe o Tipra Motha o tongnai leader by leader sabono chikon sabo khlaiman, sabono se sabono toktharwi kuchugo kaiman, aboni competition tongnai a borok rok se khlai tongo. Aboni proman bwskang salo sanai, watwi nobar belai khe phai tongkha, tabuk ani live orono mwthakgranai. Jotono no belai khe hambai. Bwskangni sal je tabuk kwtal kwtal MDC wngnairok norok samung kaham khlainani chesta khlaidi, CM, EM no ta torjak laidi. Ar jodi no CM, EM nango wngkha khe bubagrani thani o norok dabi khlaidi je CM, Deputy CM, EM, Deputy EM, amo hai khe khlai phano joto mililai phano jotono CM, EM wnglai tonglaidi. Amo hai khe phano tobo kha koilaiwi dophani bagwi samung tangdi. Jotono no belai khe hambai.